Mae eich pasbort dysgu proffesiynol, neu PDP, yn offeryn ar-lein hyblyg sy'n rhoi lle I chi gyfleu'r hyn rydych wedi I ddysgu, myfyrio arno a'i rannu, gyda'r nod o ffurfio eich datblygiad proffesiynol parhaus a chymarfer. Bydd eich PDP a luniwyd yn benodol I gyd fynd â'ch safonau proffesiynol, raglenni dysgu proffesiynol cenedlaethol a ranbarthol, a hawl genedlaethol ar gyfer dysgu proffesiynol Llywodraeth Cymru yn eich helpu ar unrhyw gamwch taith dysgu proffesiynol. Mae'n cynnwys templedu strwythuredig a luniwyd I'ch helpu I gael y bydd mwyaf o bob profiad, neu fe allwch fod yn greadigol a chyfleu eich myfyrdodau mewn ffyrdd eraill, gan gynnwys sain a fideo. Mae'n hyblyg i'r hyn sy'n gweithio I chi. Mae'r hyn rydych yn ei greu yn eich PDP ac yn ei lanlwytho iddo yn gwbl gyfrinachol. Ni fydd neb yn gallu gweld y wybodaeth rydych wedi I chofnodi, oni bai y penderfynwch ei rannu. Chi sy'n dewis pa rannau o'ch PDP rydych eisiau ei rannu ac am ba hyd, sy'n ddefnyddiol ar gyfer unrhyw brosesau adolygu datblygiad proffesiynol. Mae eich PDP yn cael ei gefnogi gan app o'r enw Pebble Pocket hefyd, sy'n caniatau I chi gyfleu a rannu gwybodaeth yn gyflym ac yn rhwydd, unrhyw le, unrhyw bryd. Chi sy'n rheoli'r cyfan. Fel bonws ychwanegol, mae eich PDP yn rhoi mynediad am ddim I chi I EBSCO, sef y gronfa ddata ymchwil testun llawn fwyaf yn y byd ar gyfer gweithwyr addysg proffesiynol, i'ch helpu I ddarllen ac ymchwilio er mwyn datblygu eich ymarfer a'ch syniadau ymhellach. Nid yw eich PDP wedi gysylltu â'ch cyflogaeth. Yr unig ofyniad yw eich bod wedi'ch cofrestru gyda EGGA. Archwiliwch eich PDP nawr trwy fewn gofnodi i'ch cyfrif fy EGGA neu ewch I ecega.cymru/PDP I gael rhagor o wybodaeth.